República Dominicana es una tierra con una cultura única, de gente alegre, trabajadora, pero sobre todas las cosas, emprendedora. Gente que con su esfuerzo y dedicación constante ven materializados el fruto de su esfuerzo y entrega. Aquellos quienes se levantan día a día a dar el todo por el todo en busca de asegurar su futuro han sido la mayor motivación que nos llevó a fundar en el año 1992 una entidad cimentada en el cooperativismo, con valores orientados a elevar el espíritu empresarial como forma de desarrollo personal, social y familiar. Así nace Cooperativa Empresarial. Desde su fundación, nuestra misión ha sido suplir servicios en el área de ahorro y crédito a nuestros socios, siempre innovando y brindando alta calidad y eficiencia en los procesos, con miras al desarrollo y fortalecimiento del sector MIPYMES. Con un crecimiento exponencial y sumado a los nuevos servicios que ponemos a disposición de nuestros más de 15.000 asociados y superando los 30.000 usuarios, hemos podido seguir expandiéndonos e impactando positivamente la calidad de vida de esos seres humanos que hacen vida dentro de nuestra organización y las comunidades donde incidimos. Tiempo que yo quería desarrollar este proyecto de siembra de papa y gracias a la cooperativa empresarial he podido desarrollar el proyecto. Hoy contamos con una red de oficinas bastante amplia, ubicadas en puntos estratégicos a nivel nacional, con el propósito de acercarnos cada vez más a nuestra gente y satisfacer sus necesidades socioeconómicas. Estoy muy agradecida por ser miembro de la cooperativa empresarial, ya que en momentos que he necesitado esa mano amiga me ha ayudado. Soñaba con tener mi propio negocio y no lo había podido lograr, pero ahora la cooperativa empresarial me dio la oportunidad de hacerlo y también me ha enseñado a ahorrar, que no lo hacía antes. La política de gestión de cooperativa empresarial está orientada al logro de la competitividad en calidad y servicio brindada por el público interno, nuestros empleados, activo más valioso con el que cuenta la entidad, profesionales técnicamente calificados que asumen el compromiso de lograr la excelencia en el desempeño, con decidida voluntad para ofrecer apoyo y soluciones a las necesidades de sus socios. Realmente como persona, como socio de la cooperativa, me siento realizado porque he encontrado una institución que me ha dado apoyo en todo el sentido de la palabra. Todo lo que puedo recibir se lo debo a Dios y a la cooperativa empresarial. Tenemos 17 años, ellos dándonos los apoyos financieros y ha sido el soporte principal para la superación y el progreso de esta empresa. Y esta empresa se le debe todo a la cooperativa empresarial. Cooperativa Empresarial pone a disposición de sus asociados y usuarios una amplia cartera de productos y servicios con múltiples beneficios acorde a sus necesidades. Depósito de ahorro, cuenta de ahorro infantil juvenil, inversión en depósito a plazo, plan de ahorro SAN, cosecha de oro, préstamos para toda necesidad, tarjeta de débito COP Cash, plan amparo familiar, entre otros. El enfoque de cooperativa empresarial se basa en las necesidades y prioridades de cada asociado, convirtiéndonos en su mejor opción a la hora de pensar en una institución socioeconómica estable. Contamos con una comisión de educación que anualmente calendariza actividades educativas, cursos, talleres, conferencias, diplomados especializados al sector pymes, dirigidos a la parte política, miembros de los diversos órganos centrales, socios en general y personal operativo de la entidad con el fin de mantenerlos en constante aprendizaje en las diversas ramas del saber. Entre la capacitación que hemos adquirido está la gerencia en general, el curso de contabilidad, el manejo de nómina, manejo personal, la TCS, en fin, un sinnúmero de
capacitación que nos han ayudado a crecer a lo que hoy día somos. Una empresa ya constituida y se puede decir sólida. Hemos confiado nuestro futuro y nuestro desarrollo a la cooperativa empresarial con su apoyo y sus buenas orientaciones en materia de negocio. Hace 19 años comencé con la cooperativa con un préstamo de 40.000 pesos y 8 empleados. Hoy cuento con una línea de crédito de 8 millones y 64 empleados, gracias al aporte que me ha hecho la cooperativa, los trabajos que he conseguido y la ayuda de Dios. Somos una entidad con sentido humano. Por eso, como parte de nuestra identidad cooperativa, disponemos parte de nuestros recursos a campañas de responsabilidad social, donde apoyamos a los sectores más necesitados en comunidades donde la cooperativa tiene presencia. Cada año destinamos cientos de miles de pesos en la elaboración de útiles escolares para donarlos a niños y jóvenes en edad escolar, con el fin de cooperar y aportar en la educación del futuro de nuestro país. De igual manera, apoyamos a iglesias, al deporte, asilo de ancianos, participamos en operativos médicos y en todo lo que podamos aportar en beneficio de la sociedad. Al igual que cada uno de nuestros miembros, Cooperativa Empresarial cree en que sí es posible soñar y alcanzar las metas. Esa es la fuerza que nos mueve, asegurar el futuro de nuestra gente. Nuestra institución nace en los sectores más dinámicos de la economía, que son los gremios empresariales, citando a la Asociación Nacional de Industriales de Muebles, Colchones y Afines, Inc., ASONAIMCO, Asociación Nacional de Industrias Metalmecánicas y Metalúrgicas, ASONAMECA, Asociación de Mayoristas, Asociación de Detallistas, Talleres Automotrices, Asociación de Vendedores de Repuestos de Vehículos Usados, Asociación de Neumáticos, a la Confederación Dominicana de la Pequeña y Mediana Empresa CODOPYME, entre otras entidades gremiales que han sido baluarte para el crecimiento y desarrollo desde nuestros inicios. Parte de lo que somos hoy se lo debemos al apoyo y confianza de importantes instituciones como la Asociación de Instituciones Rurales de Ahorro y Crédito AIRAC, Corporación de Servicios Financieros COSEFI, Instituto de Formación Técnico Profesional Infotep, Cuna Mutual Group, Fundación Reservas del País, CODOPYME y, por supuesto, a la entrega y compromiso de seres humanos con alto espíritu empresarial que hacen vida dentro de esta organización, nuestros socios. Acércate a una de nuestras oficinas o visita nuestra página web www.cooperativaempresarial.com. Con tu apoyo nos hemos convertido en una institución representativa del sector pymes, un logro de todos los gremios empresariales. Cooperativa Empresarial es apoyo. Cooperativa empresarial para mí es rapidez. Cooperativa empresarial es confianza. Cooperativa Empresarial es el soporte del pequeño comerciante. Gracias por formar parte de nuestra gran familia. Somos Cooperativa Empresarial, tu futuro seguro.